Мэҥэ Хаҥалас оройуонун Ороссолуода бөһүөлэгэ Аллараа Бэстээхтэн 37 биэрэстэлээх сиргэ сытар. Бөһүөлэккэ билигин 500-тэн тахса киһи олорор. Сылын ахсын сааскы халаан уутуттан эмсэҕэлиир нэһилиэк үөһэ сиргэ көһөрүллэн, билигин манна тутуу үлэлэрэ ыытыллаллар. Сиһилии кэлэр материалга. 2009 сыллаахха Ороссолуода бөһүөлэгин үөһэ көһөрүү туһунан Саха Республикатын правительствотын дьаһала тахсыбыта. Бу дьаһал олоххо киирэн 2010 сыллаахтан саҕалаан бөһүөлэк көһөр сиригэр 120 миэстэлээх икки этээстээх таас оскуола тутуллан 2013 сылы көрсө үлэҕэ киирбитэ. 29 дьиэ тутуллан турбутуттан манна отоплениетын быһаарыллыбакка турбутун бу быйылгы сылга бу дьиэлэргэ бартыгар отопление киллэрэммит быйыл уопсай 23 сыл кыстыы таҕыста. Оннуттан бу дьоҥҥо биһиги быйыл эмиэ сэбиитин бу кыһыннары үлэлиир водопроводтарын киллэрдибит. Онон кыаллар өттүлэрэ бэйэлэрэ дьиэлэрин толору благоустроеннай оҥороннор онон оттон благоустроеннай дьиэҕэ көһөн кэллилэр диэххэ сөп. Федеральнай республикатааҕы итиэннэ оройуон нэһилиэк бюджеттарыттан үп-харчы көрүллэн, билигин саҥа бөһүөлэккэ суол оҥоруутун үлэтэ ыытылла турар. Манна иккис сылын «Авангард» хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ үлэһиттэрэ күнү-дьылы баттаһа үлэлииллэр. Уопсай төрдүн 9 107 тыһыынчалаах договор түһэрсэммит бу үлэни түмүктээн эрэбит. 847 квадратный миэтэрэлээх 4,5 миэстэлээх таас толору хааччыллыылаах оҕо саадын тутуутун бэс ыйыттан «Авангард» хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ үлэһиттэрэ саҕалаан бу күннэргэ ититиитин холбуур соруктаахтар. Материал барыта кэлэ көндөө бүтэн, полностью бүтэн турар. Билин бу фасад үлэтэ баран эрэ, онно крыша. Отоплениебыт холбонор эрэ хаалла, барыта туох бу нэдиэлэ сылааһын ыытарбыт буолуо, онно внутренняя отделка полностью. Маны таһынан саҥа бөһүөлэккэ быйыл күһүн фельдшерскай-акушерскай пуун акылаата түспүтэ. Саҥа объект түргэнник тутуллар конструкциялаах материалтан базалинан бүрүллэн оҥоһуллан үлэҕэ киирэрэ кэтэһиллэр. Марина Трифонова, Николай Афанасьев, Василий Петров, Саҕат Левинте, Мэҥэ Хаҥалас.